okay. Oh, cái đồ. Wow. ចាស់ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាវីដេអូមួយនេះគឺពួកខ្ញុំទៅញ៉ាំអាហារពេលព្រឹកនៅក្រៅម្ដងចង់នឹងថាទស្សនវិជ្ជានិងសកម្មភាពនៅទីនោះមានលក្ខណៈយ៉ាងម៉េចខ្លះតោះអញ្ចឹងសូមអញ្ជើញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកតាមដានទស្សនាវីដេអូទាំងស្រុងដូចតទៅចាចាយកទេមកដាក់ហាស់ដាក់សងជាមកកាហ្វេមកចានេះតោះនោះ breakfast នៅខាងនោះគាត់ It's edible. How to bite into it and see. Okay. Oh, Victor has his too. Okay. 3, 2, 1. ចាឥឡូវព្រឹកនេះពួកខ្ញុំមកញ៉ាំ breakfast នៅផ្សារលក់គ្រឿងសម្ភារៈគ្រឿងសង្ហារឹមចារបស់អឺរ៉ុបដែលធំជាងគេចាគឺ IKEA ឥឡូវនេះផ្សារ breakfast គេបិទម៉ោង 11 ឥឡូវនេះម៉ោង 10:47 ហើយចា Look at all the people here. Hello, good morning. ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាជំរាបសួរ Hello ជំរាបសួរចាព្រឹកនេះគឺពួកខ្ញុំមកញ៉ាំ breakfast នៅផ្សារលក់គ្រឿងសង្ហារឹមរបស់អឺរ៉ុបចាគឺ IKEA ផ្សារហ្នឹងធំចាលក់គ្រឿងសង្ហារឹមលក់តុកទូកៅអីក្រែទាំងអស់ចាហើយ breakfast គេហ្នឹងអាហារពេលព្រឹកគេបិទម៉ោង 11 ពេលម៉ោង 11 ព្រឹកចាឥឡូវនេះម៉ោង 10:50 ហើយពួកខ្ញុំទៅមកដល់កន្លែងតថ្ងៃសៅរ៍ហ្នឹងរៀងត្រេតត្រូតិចចាកូនមកខាងហ្នឹងកូនអូគេបើកកន្លែងមើលក្មេងវិញចាកាលពីមុនពេលផ្ដុំកូវីដគឺគេបិទចាឥឡូវហ្នឹងចាំតិចទៀតចាំមកបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាទៀតចាឥឡូវនេះចាចាំមើលថាទៅតន់ breakfast គេអត់ព្រោះ breakfast បិទម៉ោង 11 ឥឡូវម៉ោង 10 10:55 អីហ្នឹងឯង That way. It's a shortcut. ឥឡូវនាំនេះដើរផ្លូវកាត់ចាផ្សារនេះអូខេ Oh, cái đồ. Wow. They changed that. Oh, it's so They changed the layout. Wow, ខានមកហ្មងណាយើងតាំងពីទៅស្រុកខ្មែរមកណាមុនស្រុកខ្មែរហ្មងខែយើងអត់បានមកដែរតោះខើចានេះកន្លែងភោជនីយដ្ឋានគេនៅខាងនេះចាតោះកូននេះ breakfast នេះមានលក់ភេសជ្ជៈគេនេះយើងយកអទេសមកចាយកអទេសមកដាក់ហាស់ដាក់សមសម្ភារកាហ្វេមកចានេះតោះនោះ breakfast នៅខាងនោះកូន small breakfast ណាចានេះ breakfast គេចា So you want medium breakfast or small breakfast chicken tender. Excuse me, for breakfast, do you have a chicken tender for kids? We do, but we're out of breakfast stuff right now. Oh yeah, breakfast stuff. ចាពេលដែលយើងមកដល់ហ្នឹងគឺថាម៉ោង breakfast គេអត់ទាន់បិទទេចាប៉ុន្តែសម្រាប់អាហារពេលព្រឹកទាំងអស់គឺថាគេលក់អស់ហើយដោយសារថ្ងៃហ្នឹងមានមនុស្សមកច្រើនចាអញ្ចឹងទៅពួកខ្ញុំក៏អត់បានញ៉ាំនៅកន្លែងហ្នឹងទេគឺយើងដើរមើលតិចតួចទៅហើយក៏ចេញពីហាងហ្នឹងចាដើម្បីទៅញ៉ាំអីនៅកន្លែងផ្សេងទៀតទទួលភ្ញៀវអានោះកន្លែងញ៉ាំបាយណា Island ណាខ្ញុំកន្លែងតុកបាយធំចានេះ Island នេះអានេះបើកបានទេដាក់អាវ៉ាន់បានហ៎មើលវ៉ាវដាក់បានទៀតណាសក់ថតតុកទេថតតុកបិទទៅគឺវាបិទខ្លួនឯងចាចឹងអា4នេះបើកបានស្រឡាញ់ Island ធំប៉ុន្តែផ្ទះខ្ញុំដាក់អត់បានធំយកនេះសម្រាប់លេងចានចានេះសម្រាប់ដាក់របស់ល្បយសម្រាប់សម្អាត
ដាក់ ចានឆ្នាំងអីតានោះឯង I want this one. Can I have it? $4 Ho ho ho. For what? Like stuffed animal or something? I It's for have the no Christmas idea. tree. Yeah, you're supposed to put it on the stairs, Mom. You know? ចានេះឡើង food court គេដែរ hot dog ចានេះកន្លែងអវ៉ាន់ដូចថាគេយកមកដូរវិញអញ្ចឹងទៅឬក៏អវ៉ាន់ខ្លះគេដាក់តាំងដាក់អីគេត្រូវដូរថ្មីដូរអីអញ្ចឹងគេយកមកលក់ឡាយឡុងចាលក់ចុះថា10% 20% អញ្ចឹងទៅតាមមកមុខតំណែងគេរកអីនេះអត់ដង55ឥឡូវគេលក់$35អញ្ចឹងទៅចា Oh, that's cool. មើលម៉ានខ្លះខ្មុំនេះមើលម៉ាន how much $30អ្នកតម្លៃ$30 Yeah, but it's a sweet. នេះគេដាក់រៀបចំតាំងលក់អវ៉ាន់សម្រាប់យើងតុបតែង Christmas អីចា No. It looks like Victor. What is that? It's a gnome. Little That's for what? characters. This is you hang on your shelf. Yeah, Sits but there I- like this. So it's not a Santa Claus? It's not Santa Claus, but it's a gnome. They're like little mystical characters. អូខេចាដូចថានៅអវ៉ាន់នៅផ្សារនេះគេមានដាក់ដូចថានៅលេខម៉ានអញ្ចឹងទៅកន្លែងធ្នើគេហ្នឹងយើងយកទៅតាមហ្នឹងទៅចាគេយកខ្លួនឯងទៅនេះគេរៀបអញ្ចឹងអានៅខាងក្នុងមិញហ្នឹងគេដាក់តាំងឲ្យយើងមើលយើងចង់បានយើងមកយកដឹងលេខកូដហើយយើងមកយកខ្លួនយើងនៅណា inventory គេនៅហ្នឹងហ្មងចា warehouse គេគឺយើងយកខ្លួនឯង It's in a box. Chocolate and crunchy caramel Swedish almond cake Ooh. so yummy Yeah, sounds very yummy. ចាឥឡូវនេះចេញមកដល់ផ្លូវ highway ហើយចាថ្ងៃសៅរ៍ម៉ោងមិន10:39នាទីឥឡូវហ្នឹងឡានចាប់ផ្ដើមណែនហ្នឹងអត់ទាន់ស្ទះចរាចរណ៍ទេតែគាត់តែយើងណែនបន្តិចចាបន្ទាប់ពីគិតចុះគិតឡើងឥឡូវនាំនេះតែទិញនំដូណាត់សិនចាកូនចង់ញ៉ាំដូណាត់ breakfast ឥឡូវម៉ោងស្មន់ហេតាមត្រូវដូចជាត្រូវអាហារថ្ងៃត្រង់ហ្នឹងម៉ោង 7:10 ហើយឥឡូវចាំមើលទៅចូលទៅកន្លែង crispy cream donut តិចមើលចានេះផ្លូវ highway នេះគេធ្វើមើលចិត្តកន្លះឆ្នាំហើយនេះនឹងការគេធ្វើហើយបើនេះបើធ្វើហើយវិញអាធំស្រួលជី Yeah, and I told you we got 2 And we got a deal Yeah, we got 2 boxes. ចាឥឡូវហ្នឹងនេះ donut ចូល like donut សិន នៅ mall ចានេះ mall នេះគឺថាមនុស្សច្រើនណាស់ឥឡូវព្រោះចិត្ត holiday ហ៎ថាទិញមកទិញកាដូទិញអីឡាននេះចតនេះតនៅក្រៅ God, you just missed អូងើមនុស្សតម្ងជួ It I know. won't go in? វ៉ាមកមនុស្សតម្ងជួទិញនំដូណាត់ cinnamon roll sundae, Mom. អូ look at that donut Elf. អញ្ចឹងមិនមនុស្សតម្ងជួដោយសារគេដាក់ថាម៉ោងហ្នឹងគឺត្រូវបើកឡានទិញចាអូណែមិននំដូណាត់នេះតំណងមែនតើវ៉ា Oh, Elf, I really want that. Mom, I just What watched time the is it movie open? Elf. ចាឥឡូវនេះឃើញនំដូណាត់នេះប្លែកចាសម្រាប់គេធ្វើ Christmas ហើយ elf នេះចាំមើលនេះមកដុំហ្មងនេះមកប្រអប់មកមើលចាំ check មើលចាំមិនចេះឆ្ងល់ចាំមនុស្សមិនតម្ងជួអត់មានអ្នកណាចូលខាងក្នុងទេបែបត្រជាក់ពេកហីតាមពិតចាប់ពីម៉ោងមិន10ទៅគឺគេឲ្យយើងជីកឡានទិញវិញចាគេអត់លក់នៅខាងក្នុងទេពីម៉ោង9ដល់ម៉ោង11អាហ្នឹងយើងអាចចូលញ៉ាំខាងក្នុងបានអញ្ចឹងម៉ោងមិន10ទៅគឺយើងត្រូវបើកឡានទិញតាមកញ្ចក់ចាទិញតាមប្រអួយ Actually, no, 6 to អានេះគេហៅថា drive through ចា They have buddies now. អូ though. free $5 bonus card when you purchase $30 in gift card Buying a dozen? They're $15.79, I think. $15.79 What about the elf box What about the elf box?
It's $20 and change. You want the elf? Okay, just get the elf one. All right, we'll do that elf box. No, mà The cái card? normal này ta. Need the card. Thì ra cho ở đây đi. Yeah. I'm so excited. I just watched the Elf movie yesterday too. Cho nên còn nãy tầm mới con này elf. Mà sao At mình? my school. Okay. Lấy cái bàn nung donut elf. Do a little juggling. All right, thank you. Good, thank you. We're so used to coming in there. You guys Yeah. short-staffed? We are short-staffed. Yep. Hurry, hurry. Take. Here, put yours over there. Thank you very. Oh yeah. All right. Thank very you. much. You guys have Thank a good you. day. Thank you. I got it. Hold on. Okay, nè nè unboxing. Me. Okay. No, can I unbox it? Alita already? chụp tục bong. Okay. Wait, 1, 2, 3. Wow. Này elf donut, anh ấy mọc hay là mà. Bên một lối nè. Okay, là bên đây khác con. Donut Oh, bên đây it's khác. also filled. Let's start from the first one. It's again. Glazed. Glazed. So let's Okay. get one. This is like Christmas tree, and it says Santa. I know. This Okay, is spaghetti. Johnny again. That's his like breakfast that he made in the movie. Oh, It's Johnny spaghetti with It's maple, a lot of maple syrup. and then Anh M&M's. sẽ cái này. Santa. Which one? No, this is the North Pole with Yeah, he's at ice the and North then Pole. elf. Okay, Johnny. This is Santa Claus. Santa belly. Giant fat belly. Anh ấy glazed. Another glazed. This Okay. one's his because in the movie he always makes that spaghetti. Yeah, spaghetti When they're having with spaghetti, syrup. He has all the sugar, he has all the syrup, It's so and these funny. M&Ms. Yeah, Yeah. yeah. Okay, cho anh ấy cái đã ly kia nè. Okay. Everyone should. I want to try Okay, who wants this to try one. one? Me first. Oh, Victor? Oh, Victor got a normal one. Let me taste it. Oh, I'm gonna taste a little bit. Chừng gì con? It's so good. Mom, want to try some? Yeah. Dad, try some. It's so good. It's okay. Go ahead. Hold on. I'll let it put. Wow, soft moist. Very good. It's not like a donut you get from the store. I'm gonna go in for the smaller spaghetti one. Because there's a big spaghetti and this is a small spaghetti. Anh ấy unboxing hay nhắm phim. That's a lot of frosting. Edible unboxing. Unboxing the treat. Breakfast delight. Wait, Bây giờ vô mùi nè. Santa, I know him. Santa, I know him, right? It's chocolate. It should be edible. Oh, okay. I think it's Bye-bye. edible. I'll just bite into it and see. Okay. Oh, Victor has his too. Okay, 3, 2, 1. It's edible. It's so good. Không, Victor nhanh cho một con Victor. Và sọc lạ. This is so sugary. There's sugary. M&M's. Yeah, look. and We they're like tons the of elf frosting. design, and they're eatable. Ah. Can I Edible. try a bit? I want to eat his head. Wait. Alita biếm bà đây. I'm gonna try the spaghetti. This is real chocolate. It's real caramel. Nhắmក្នុងឡានហ្មងអត់តភ្លាមអានេះអត់តចេញពីកន្លែង parking lot គេទេយ៉ានៅក្នុង Patria, bite his នៅ head. ក្នុងប៉ាវេន Wait, no, Krispy not. Kreme donut ឡើយទេ I ate his head. Thank What you, happened to Mommy. this Thank one? you, Daddy. អរគុណយកវ៉ាស្កន The caramel sugar. We need milk. Do you have some milk? Oh my god, this is so textury.នេះខាងគេនៅនេះ Water. How many stars for the donuts? Yeah 11 out of 10. 5 star okay 5 star at the I'll top give it a 9 out of 10. Out of 10. I've read because they don't have blueberries, so I thought so. I would rate the spaghetti donut like a 7 out of 10 because it's like really.
Very good. Ngon nhá. Fresh. Tasty. How would you rate the donut, Mom? Fine. No, out of 10. Thơm quá. Thôi sao với lần tôm làm ơi. Xông môi thành sọt.